titiang Luh Cinta Tresna Seva Sri Utami, perwakilan saking kelas 11 bahasa, jagi pacang maktayang pidarte sani memurde. Eling pindah kesenjata nyomia COVID-19. Suksema titiang aturang majeng ring penginter acara, antuk galah sani sampun kepaice ring sekian titiang. Sedurung titiang maatur-atur, lugrayang titiang aturang puja pengastawa. Om Swastiastu. Sani kusumayang titiang Bapak Kepala SMA Negeri Siki Kubu Tambahan. Sani kusumayang titiang Bapak lan Ibu Guru lan staf pegawai SMA Negeri Siki Kubu Tambahan. Sani kusumayang titiang majeng ring tim penuriksa pecantokan mapidarta rahinani mangkin. Taler semeton pemilik pecantokan lan sawitar sisya sareng sami sane tresna sihin titiang. Puja santi angayu bagya aturang titiang majeng ring ide sang hyang widiwasa. Riantukan sangkaning paswecan sinar suci ide, iraga preside kena rahayu ya diastun kewentenan jagat skadi mangkin. Wenten keberbahan sangkaning virus penyungkan sani kewastanin virus corona utawi COVID-19. Ide dani sinarang sami sani wangi yang titiang. Mau sang indek kewentenan jagat deska dimangkin. Ake sampun sarang sami miar suyang taler ngantenang indek. Napi punika COVID-19 lan asa pun napi pemradaban virus puniki ring sekancan kahuripan iraga sarang sami. Ring orti-orti sani kewedar ring sarana utawi media elektronik lan ring media sesuratan utawi cetak. Akeh sampun ko ortiang indik akudang-kudang jatma sani kenisungkan meh-mehan ngemasin padam sangkaning virus puniki. Nanging iraga sarang sami sampunang banget mikayunin indik akudang jatma sani sampun padam sangkaning virus puniki. Sani patut iraga pikayunin taler laksana yang inggih punika. Napi sani sampun dadas pemuus utawi imbauan saking guru wisesa indik tata titi iraga ngemargiang kahuripan utawi mapari laksana mangda nenten keni panyungkan puniki. Yening sekadi titiang sani presiden ngedohang iraga saking virus puniki wantah eling. Malih pisan titiang nugesang wantah eling. Nika mawinan ring tepengan galahi puniki titiang maktayang pidarta sani ngangke murde eling pina kesenjata nyomia COVID-19. Panuriksa sani kusumayang titiang lan ide dani sinarang sami sani wangi yang titiang. Ide dani sanang sami menawi kantun eling saking sastra suci iragam agama Hindu wenten kebaos catur guru. Napi punika inggih patut pisan wenten guru rupaka, guru pengajian, guru wisesa lan guru swadhyaya. Napi paiketan catur guru eling lan COVID-19 puniki inggih yening titiang mikayunin niki wenten aras oros ipun. Napi punika nggih titiang mangkin jagi maosang. Iraga sareng sami uning virus COVID-19 puniki ngangsan rahina ngangsan ngelimba. Sani sungkan, sani kerawat ring genah-genah karantina taler ngakehang. Riantukan asa punika guru wisesa utawi pemerintah iraga utamanyane ring Bali sampun ngemargiang makudang-kudang cara sani kemargiang mangda iraga sareng sami selamat saking panyungkan puniki. Pewarah-warah sani kantun mangkin ketah lan patut iraga laksana yang kebaos 3M. M sani ka pertama mencuci utawi ngwajikin tangan nganggen sabun lan toye sani membah. M sani kaping kalih memakai utawi nganggen masker.
yening rumah sesungkan, taleri kale medal saking peumahan. Sane kaping 3, mengatur jarak utawi nenten nampak sareng semeton sane lianan. Rikale mebebaosan, melinggih, taleri kale wenten ring genah sane rame. Cara-cara puniki sampun kesobia serahina-rahina mangda iraga sareng sami tetep eling nyaga kesehatan. Sake wenten mangkin iraga menawi ngantenang utawi ngaksi ring marga. Kari makeh sane nenten nganutin pangeling-eling saking guru wisesa. Nika mawinan titiang kedah jagi maosa nyiring margiang napi sane sampun dados pangeling-eling saking guru wisesa punika. Idedane sinareng sami sane wangiang titiang mawali titiang maosang ring catur guru sane wenten papat papahane punika wantah kekalih sane jagi kewicara yang titiang. Inggih punika guru wisesa lan guru swadhyaya rikala ngarepin meseh sane mayu puniki inggih punika COVID-19. Nanging boya jemi walin guru rupake lan guru pengajian. Duaning sane kewicara yang punika abjagat. Nika wantah wewidangan guru wisesa ring sekala lan guru swadhyaya ring niskala. Sekadi sane sampun kebawa sang titiang, saking guru wisesa sampun makeh indik pangeling-eling utawi pewarah-warah majeng para warga sareng sami mangda ngelaksana yang 3M. Tetujone mangda iraga sareng sami selamat saking gering ageng puniki. Nanging mangkin kari makeh sane nenten nganutin pangeling-eling saking guru wisesa. Makeh sane nenten nganggen masker, makeh sane kantun seneng mapupul-pupul nenten atur jarak, makeh sane nenten nguajikin tangan susan mambil-ambil. Nika mawinan ngakehang sane kenisungkan COVID-19 puniki. Yening nenten iraga sane eling, sire sane jagi mutus panglimba utawi rantai virus puniki. Diastun guru wisesa ngicen makeh makudang-kudang pangeling. Yening nenten iraga sane eling ring raga jaginya geraga. Pastikan nenten rarat-rarat sane kenisungkan COVID-19 puniki. Diastun nenten presiden ngicalang virus, paling ten iraga presiden nyomia gering puniki mangda dados gering sekadi biasa sekadi gering influenza utawi sungkan pilek sekadi biasa. Yening sampun eling ring sekancan pakeling saking guru wisesa, ngiring mangkin lanturang eling ring guru swadhyaya, Ida Sang Hyang Widiwasa. Niki guru sane pinih utama. Duaning ide sane makarya, nuenang lan sane patut ngelabur jagat. Sekadi sane sampun kewicara yang ring bagawat gita, ring sargah dasa titik kutus, titiang ambil akedek terjemahane inggih punika. Akulah sumber segala pencipta. Segala sesuatu di dunia ini terjadi dan bergerak karenaku. Kirang langkung sekadi asa punika. Titiang talar idedane pasti keserada lan bakti ring Ida Sang Hyang Widiwasa. Sami sane wenten ring jagat wantah Ida sane nuenang. Saking becik lan kaon, iwang kelawan patut wantah Ida sane nuenang. Sangkaning Ida sane nuenang, wenten lan ical ring jagat wantah Ida sane nyepat siku-siku. Nika mawinan ngiring sareng sami sampunang raran-raran ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widiwasa, duaning Ida sane meraga sangsangkan paraning dumadi. Panureksa sane mustikayang titiang lan idedane sane sih tresnain titiang. Titiang jagi nyutetang daging bebaos titiang.
Sane patut mangkin iraga margiang mangde nenten keni panyungkan COVID-19 puniki, nenten lian wantah eling. Malih pisan titiang nugesang wantah eling. Eling ring sekancan pangaling-eling saking guru wisesa, sane nuntunang iraga mangde nenten keni panyungkan COVID-19 puniki, melarapan untuk ngelaksana yang 3M. Memakai masker, mencuci tangan, mengatur lan menjaga jarak. Sane pinih utama, eling ring guru swadhyaya, duaning ide sane meprabawa ut peti, stiti, lan prelina. Giring mangkin serahina-rahina ngaturang bakti suksma lan nunas kerahayuan raga soang-soang, lan kerahayuan jagat, mangde gering ageng COVID-19 puniki, gelesomia utawi ical ring sekayang-kayang urip. Panuriksa sane musti kayang titiang lan idedane sinareng sami sane sih tresnain titiang. Wanta asa punika daging pidarte titiang. Mugi-mugi napi sane titiang baosang wau wenten pikenah ipun. Menawi te wenten basa-basi te utawi atur titiang sane nenten manut ring arse idedane sareng sami. Titiang nenten kemed nunas geng rene pengampura. Puputang titiang antuk para mesanti. Om Santi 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 Om.